Ekki láta svona, Anna mín, drífðu þig nú. Þú ert örugglega eftir að hitta einhverja skemmtilega krakka. Ég vil ekki hitta nýja krakka, ég vil ekki eiga heima hérna. Láttu hann vera. Á hvað ertu að glápa? Hey þú, stelpa! Hæ. Af hverju sækir þú ekki bara bolta? Af hverju veit ég að hjálpa sem ömulegu strákum? Til að sýna því hvað í þig býr. Þú veist að Norn heima þarna. Nornir eru ekki til. Jú, víst. Hún potti að Norn. Alveg ótrúlega draugalega. Hver ertu eina? Búi,